Siemanko, witam na moim kanale i dzisiaj Wam pokażę najlepsze miejsca według mnie na łowisku. To łowisko jest od pierwszego levela, czy nawet od początku samego. To jest jezioro Bagienna Eksploracja, bodajże Bagienko Eksploracja, coś takiego. No i na spinning pokażę Wam tutaj najlepsze miejsca na szczupaka, na basa plamistego i na inne ryby. Ogólnie zajmiemy się dzisiaj basem plamistym i szczupakiem amerykańskim. A więc tak, na szczupaka amerykańskiego miejsce najlepiej tutaj. Zarzucamy sobie. Wędka jest nieważna, byle byłaby spinningowa. I możemy podbijać, ale tutaj jest płytko, to nie radzę. Znaczy nie trzeba, ale można. Może będę... O, mam rybę. Patrzcie. Jest szczupak. Słuchajcie, widzicie? Sposób się sprawdza. Bardzo serdecznie go polecam. My sobie go zatrzymamy. Dalej. Miejsce na basa plamistego i szczupaki amerykańskie czasami się trafiają. To jest tam. Zwijamy jedną stajnię albo podbijamy. Z opadu znaczy się. To bardziej jest atrakcyjne dla naszego basa i jest większa szansa, że pobierze pokarm. O, jest ryba. Jakieś mi się udaje dzisiaj. I mamy basa plamistego. My oczywiście wypuszczamy, bo nie chcę płacić kary. A więc to właściwie to na tyle z tej miejscówki.